Tin Deic Douh 42. Yosepv nyei gorx mbuo mingh I^yipv maaiz mbiauh. Yaakopv haiz gorngv I^yipv Deic-Bung maaih mbiauh nyei, ninh ziouc mbuox ninh nyei dorn, Meih mbuo zoux haaix nyungc nyei ngorngh ngorngx naaic? Meih mangc yie, yie mangc meih hnangv. Yie haiz gorngv I^yipv Deic-Bung maaih mbiauh nyei. Meih mbuo mingh maaiz deix daaih nyanc maah! Tengx mbuo maiv zuqc ngorc hnaangx daic. Yosepv nyei 10 dauh gorx ziouc mingh I^yipv Deic-Bung maaiz mbiauh aqv. Mv baac Yosepv nyei youz, Mben^yaa^min, Yaakopv maiv bun gan ninh gorx mbuo mingh. Gamh nziex haih buangh zuqc haaix nyungc hoic ninh mv bei. Yaakopv nyei dorn mbuo caux jienv mienh camv mingh I^yipv Deic-Bung maaiz mbiauh, weic zuqc Kaa^naa^an Deic-Bung yaac buangh domh ngorc. Yosepv zoux I^yipv Deic-Bung nyei zungx, maaic mbiauh bun baeqc fingx. Ninh nyei gorx mbuo mingh taux wuov ziouc puoqv njiec taux ndau baaix Yosepv. Yosepv zieqv duqv ninh nyei gorx mbuo, mv baac ninh zoux hnangv maiv hiuv nor. Ninh caux ninh mbuo gorngv waac beqv nyei naaic gaax, Meih mbuo yiem haaix daaih? Ninh mbuo dau, Yie mbuo yiem Kaa^naa^an Deic-Bung daaih maaiz mbiauh. Yosepv zieqv duqv ninh gorx mbuo nyei, mv baac ninh nyei gorx mbuo zieqv maiv duqv ninh. Yosepv jangx zuqc ninh zinh ndaangc mbeix nyei mbeix. Ninh aengx gorngv, Meih mbuo daaih caaiv juoqv zaah mangc yie mbuo nyei deic-bung mau nyei dorngx hnangv. Ninh mbuo dau, Ziouv aah! Gengh maiv zeiz yie mbuo, meih nyei bou, daaih maaiz mbiauh hnangv. Yie mbuo yietc zungv benx yietc dauh die nyei dorn. Yie mbuo yietc zungv meih nyei bou, hnyouv zingx nyei mienh. Yie mbuo maiv zeiz daaih zaah deic-bung. Yosepv aengx gorngv, Maiv zeiz aqv. Meih mbuo daaih samx mangc yie mbuo nyei deic-bung haaix norm dorngx piex hnangv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo, meih nyei bou, yiem Kaa^naa^an Deic-Bung yietc zungv maaih 12 muoz-dorn juangc dauh die. Youh Lai caux yie mbuo nyei die yiem biauv aengx maaih dauh youz daic mi'aqv. Yosepv aengx dau, Za'gengh hnangv yie gorngv nor, meih mbuo daaih zaah deic-bung hnangv. Yie hnangv naaiv nor seix meih mbuo. Yie ziangv jienv Faalo Hungh nyei maengc houv waac cuotv liuz meih mbuo nyei Youh Lai daaih taux naaiv. Meih mbuo maiv duqv cuotv naaiv norm dorngx. Bun dauh nzuonx mingh dorh meih mbuo nyei Youh Lai daaih. Zengc njiec naaiv deix yie wuonx jienv zuov taux yie mbuo hiuv duqv meih mbuo nyei waac za'gengh zien fai maiv zien. Se gorngv meih mbuo nyei waac maiv zien, yie ziouc hiuv duqv dingc, ndongc yie hiuv duqv Faalo Hungh ziangh jienv nor, meih mbuo za'gengh daaih zaah deic-bung hnangv. Gorngv liuz, Yosepv zorqv ninh mbuo dorh mingh wuonx jienv loh buo hnoi. Taux da'faam hnoi, Yosepv gorngv mbuox ninh gorx mbuo, Yie se zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih mbuo ziux yie nyei waac zoux, meih mbuo ziouc duqv meih mbuo nyei maengc cuotv. Meih mbuo za'gengh hnyouv zaqc nyei mienh nor, oix zuqc bun dauh wuonx jienv naaiv loh. Wuov deix dorh mbiauh nzuonx bun yiem biauv ngorc hnaangx nyei hmuangv doic nyanc. Mv baac meih mbuo oix zuqc dorh meih mbuo nyei Youh Lai daaih yie naaiv. Hnangv naaiv ziouc bun cing meih mbuo nyei waac se zien. Meih mbuo yaac maiv zuqc daic. Ninh mbuo ziouc laengz ei jienv zoux. Laanh gorngv mbuox laanh, Zinh ndaangc mbuo zoux doqc mbuo nyei youz wuov zanc, mbuo buatc ninh ndongc haaix kouv, ninh njiec qaqv tov mbuo, mbuo yaac maiv muangx. Weic naaiv mbuo ih zanc cingx buangh zuqc naaiv deix sic. Lu^mben gorngv, Yie baav meih mbuo maiv dungx zoux hoic wuov dauh dorn, mv baac meih mbuo maiv muangx. Ih zanc laaix daix ninh, mbuo cingx daaih oix zuqc siouc zuiz ndongc naaiv kouv? Ninh mbuo maiv hiuv duqv Yosepv mengh baeqc ninh mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc ninh haaix zanc caux ninh mbuo gorngv waac maaih mienh tengx faan. Yosepv haiz naaiv deix waac, ninh ziouc cuotv mingh nyiemv. Nyiemv liuz, ninh aengx bieqc mingh caux ninh mbuo gorngv waac, yaac zorqv Si^me^on cuotv daaih dorng jienv ninh mbuo ndoh jienv aqv. Yosepv heuc mienh zorqv mbiauh dapv mbuangv ninh gorx mbuo nyei mbuoqc, aengx zorqv gorqv-mienh maaiz mbiauh nyei nyaanh dapv gorqv-mienh nyei mbuoqc nzuih, aengx tengx ninh mbuo liuc leiz ndaamv-jauv nyanc nyei bienh fuix bun ninh mbuo. Mienh ziouc ei jienv ninh nyei waac zoux. Yosepv nyei gorx nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung. Yosepv nyei gorx mbuo mbenc ziangx bun lorh tor jienv mbiauh ziouc cuotv jauv nzuonx. Wuov muonz taux ninh mbuo hitv nyei dorngx, maaih dauh koi ninh nyei mbuoqc oix zorqv deix mbiauh uix lorh, yaac buatc maaih mbiauh nyei nyaanh yiem wuov mbuoqc nzuih. Ninh gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Yie nyei nyaanh ninh mbuo aengx bun nzuonx daaih aqv. Yiem naaiv yie nyei mbuoqc nzuih. Ninh mbuo haiz hnyouv waaic nzengc. Meih mangc yie, yie mangc meih, sin zinx jienv gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux bun mbuo mv bei? Nzuonx taux Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh mbuo nyei die, Yaakopv wuov, ninh mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv nzengc ninh mbuo buangh nyei sic bun ninh muangx. Ninh mbuo gorngv, Wuov norm deic-bung nyei ziouv gorngv ciouv nyei bun yie mbuo, hnangv yie mbuo zoux zaah deic-bung nyei mienh. Yie mbuo dau, Yie mbuo maiv zeiz daaih zaah deic-bung. Yie mbuo se hnyouv zaqc nyei mienh. Yietc zungv maaih 12 muoz-dorn juangc dauh die. Maaih dauh njoux maiv yiem aqv. Youh laai corc caux ninh nyei die yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Wuov norm deic-bung nyei ziouv gorngv, Yie hnangv naaiv nor zoux seix mangc gaax meih mbuo za'gengh hnyouv zaqc fai maiv zaqc. Meih mbuo oix zuqc bun dauh caux yie yiem naaiv. Wuov deix dorh mbiauh nzuonx mingh bun ngorc hnaangx nyei hmuangv doic nyanc. Oix zuqc dorh meih mbuo nyei youh laai daaih bun yie mangc. Yie ziouc hiuv duqv meih mbuo hnyouv zaqc nyei mienh, maiv zeiz daaih zaah deic-bung. Yie ziouc bungx meih mbuo nyei gorx bun meih mbuo. Meih mbuo yiem naaiv deic-bung zoux saeng-eix yaac duqv nyei. Ninh mbuo dox mbiauh cuotv wuov zanc, gorqv-mienh buatc gorqv-mienh nyei nyaanh beu yiem wuov mbiauh mbuoqc gu'nyuoz. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyei die buatc nyaanh beu, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo nyei die, Yaakopv, gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zoux bun yie nyei fu'jueiv maiv zengc yietc dauh. Maiv maaih Yosepv aqv, yaac maiv maaih Si^me^on. Ih zanc meih mbuo aengx oix dorh Mben^yaa^min mingh. Haaix nyungc sic yaac kungx hoic yie diev hnangv. Lu^mben gorngv mbuox ninh nyei die, Se gorngv yie maiv duqv dorh Mben^yaa^min nzuonx daaih bun meih, meih gunv zorqv yie nyei i dauh dorn daix guangc duqv nyei. Gunv bun yie goux Mben^yaa^min, yie aengx dorh ninh nzuonx daaih bun meih. Mv baac Yaakopv gorngv, Yie ndongc haaix zungv maiv bun yie nyei dorn caux meih mbuo mingh. Ninh nyei gorx daic mi'aqv. Kungx zengc ninh ganh hnangv. Gamh nziex ndaamv-jauv buangh zuqc haaix nyungc sic hoic ninh. Meih mbuo ziouc bun yie ong-m'nqorngv-baeqc nzauh duqv daic nyei.